Najsłynniejszy Janusz w Polsce pochodzi z Łodzi. Pewien Janusz zbiegł z grodu, wziął łódkę i popłynął w górę Bzury. Płynący napotkał różne przeszkody, ale był dzielny i dał radę. Kiedy tak płynął, to zaczęło padać. Wiedział, że zaraz będzie burza, więc wyciągnął łódkę na brzeg. Przeczekał w niej do rana, a po obudzeniu się zobaczył piękną puszczę, która obiecała mu dużo drewna, zwierzyny, jeżeli zostanie. Został, zbudował chatę, a po pewnym czasie poznał dziewczynę, z którą miał dzieci, także dla nich też zrobił dom. Gród powoli się rozrastał do rozmiarów miasta, które ze względu na historię związaną z Łodzią właśnie nazwano Łódź. A to tylko jedna z trzech legend z Łodzi, które nagrałem.